No tšau, see on nüüd 3. episood enne Drift Mastersi või ennem hooaja algust ja seekord oleme tulnud Raasilda, kus on siis selle uue raja avamisüritus. Siin on ka peale meid on veel 6 driftijat ja tegime siin esimesed 2 tiiru. Ja esimesed 2 tiiru auto töötas, kõik oli selles mõttes tipp-topp, et teeme veits muudatusi, proovime, kuna see ilmselt jääb ainukeseks trenniks enne Iirimaale minekut või õigemini Iirimaal, siis proovime siin võimalikult palju sõita, trenni teha. Oi, bled! 6 kuud ootab Israel. Kaak natukene uuesti tiimib seal arvutiga, kuna mulle see piira ei meeldi, ta oli natukene aeglane. Mulle meeldib siukene käredam rohkem. Ma proovin niimoodi, et ma annan talle natuke rohkem jõudu juurde piiras olla. Et ta oleks nii jõuet ei oleks, siis ta peaks ideeliselt teravam olema nagu. Seda pidi teravam ja siis ma muutsin ka veits katkestuspätterneid, et äkki see ka aitab. Algselt tegelikult pidi ka auto kleepimisse minema, siis natukene ajakava muutus. Läheb peale seda üritust enne Iirimaale minekut, siis kleebitakse auto ka üle. Vaatame, mis siin päev toob. Ma usun, et see tuleb kindlasti äge üritus, et siin on ka esinejad, siin on veel erinevad crosskaardid, tsiklid, veel mingisugused spordialad, et rahvast koguneb vaikselt ja kindlasti tuleb niisugune äge üritus. Raassillas on nüüd õhtu kätte jõudnud, üritus hakkab vaikselt lõppema, tuli live-bänd peale, viimased tantsud ja saime veel siin teha õhtupoole paar tiiru. Tegelikult väga palju meil seda trenni aega ei antudki, et ilmselt oleks ühe veel jõudnud, aga nüüd viimasel ringil andis roolivõimu pump andis alla ja siis oligi. Tegin seal väikse spinni raja peal ja ei olnud enam aega ka seda, et saaks ära vahetada ja midagi hullu ei ole, see on lihtne vahetus. Ideaalis võiks veel ühe proovisõidu kuskil prooviringid veel teha. Vaatame, kas ajaliselt jõuame või ei jõua. Nii et kui varem ei näe, siis Iirimaal. Tšau! Iirimaal me veel ei ole, aga see ilma valisime sellise nagu Iirimaal. Me ikkagi oleme professionaalid, me teeme trenni ikka niimoodi, et oleks kõik see conditions exactly the same on ju. Aga me oleme nüüd siin Viljandis ikka veel. Meil on nüüd siis aega 3 päeva, et auto hakkaks sõitma Iirimaale. Siin on veel siis nädala pärast on siin võistlused, aga me tulime siis korra veel siia ja Jaks käis selle auto üle nüüd. Et siis meil oli siin 5 päeva tagasi oli see Raassilla avamisüritus. Jaks siin nädalaga tegi mõned upgrade'id. Esimene upgrade oli juba pani siia asjad ette, aga korra piilume. Võib või? Ühesõnaga eelmine nädalavahetus siis, kui Oliver sõitis, tal kadus roolivõim ära. Ehk siis see pump arvatavasti otsustas, et tema aeg on läbi. Ja siis Jaks pani siia väikse Opeli tükikese. Vaatame, kuidas sellega on siis. Ehk siis elektri roolivõim. Peaks olema Astra oma või Zafira oma, vahet pole, potato. Next thing, meil on alati olnud selle tankimisega ilge jeba. Ühesõnaga alati on pidanud seda üksi või tähendab just 2 tegema või 3 ja siis nüüd on see muudatus, et Jaks pani siia väikse toru ja tõi selle ava kõrgemale, et saab siia normaalselt lehtri panna ja normaalselt tankida. Ja pluss nüüd on näha ka palju kütust on. Eks tegelikult päris pull oleks näha, et kui käima paned natuuri, et kas see läheb nagu lups või läheb veits aega. Nii Kaak, sa oled kaasas meiega Iirimaal, nüüd vaata, kuidas see tankimine käib. See kuradi... Kuule, nagu päris. Kuidas see tundus? Nagu ma ütlesin, siis täna on neljapäev, pühapäeval hakkab see auto sõitma ja nagu te näete, siis siin peal pole ühtegi kleepsu veel, aga kleepsuvennad lubasid, et homme saab sellele probleemile ka lahenduse. Nii et mõne hetke pärast panen pilli käima ja
vaatame, mis siin rajal teha saab. Äkki proovib seda betooni ka. Kõik ütlevad, et see on maru libe, aga niisama vaatame, mis teeb. Tegi praegu 3-4 ringi, aga nüüd tal on elektriroolivõim ja see elektriroolivõim tarbib väga palju elektrit. Ehk siis asi, mille peale me oleks võid ette mõelda, aga no me ei mõtle. Ühesõnaga, tegelikult kõik Tim vaatab mingeid erinevaid kenekakoode, et saaks vähe kangema keneka lihtsalt peale. Selles mõttes trenn poolel jää, saab sõita küll, aga tuleviku jaoks peame leidma mingisuguse parema lahenduse, et siin mingi variant on, et F30 ja F20 neil diislitel on mingi 230 ampriline kerekas. Äkki leiame selle. Aga nüüd ma jään vaid, sest Marko Mägi läks proovima, kuidas M60 kerib. Ta lööb sul selle... Ega sul akku ikka tühjaks ei saa, ta on lihtsalt pinge madal ja sa ei tunne seda rooli võib-olla. Ta pidi puldi punaseks lüüma, kui on error, vaata. Taser to the manifold. Pigem veel mõned tiirud teha äkki. Ja ikka ju. Jaks nägi, et sa olid kahelt korra. Ta nägi, et sa tegid rooliga jõnksu nagu. Ma lepin ära, aga siis mõtlesin, et ei, nüüd kruusa peale, et sa tegid korra sisse poole tagasi nagu. Kus kohas siin või? Siin see jah. No sul maistus ütles vaata, et ei, see läheb põllule vaata. Aga päris palju gripper. Et aga kuradi hea lasta. Nagu ta käib palju paremini kui eelmine aasta. Konkreetsemalt nagu. Eelmise aastaga võrreldes oluliselt parem on sõita. Ta on juhitavus, kuidas ta nagu käes istub, kõik on nagu parem. Et lihtsam on ja seal need tagumised kurvid asjad, mida ring edasi, seda rohkem nagu juba nagu usaldad seda autot ja värki, et saad nagu hästi lihtsalt kuidagi nagu hakkama, et päris mõnus on. Mulle I like very many. No sa pole veel D5 Swapiga Corollaga sõitnud kunagi. Praegu sõidame siis Raassillast tagasi. Järgmine peatus on meil varuosapood. Sealt me võtame ühe keneki igaks juhuks. Proovime, kas see istub külge, et saaks natukene ampreid juurde. Peale seda lähme siis kleepijate juurde, kes viskavad loodetavasti uue disaini sinna peale homsega. Midagi, mis viime bussi tagasi garaaži ja siis lähme korra Olli juurde. Vaatame äkki natukene Iirimaa rada ja Oliveril on nüüd simulaator. Siis me lähme proovime simulaatoris ka. Kuidas on? Oli räägiks ise, aga ta on hambad laiali. Ta on nii väsinud sellest täna. Ta nii pikk päev on olnud juba. Tegelikult on suht hullu, ta vist ärkas 5. Et jah, järgmine seiklus juba siis Tallinna piiril. Nii, nüüd Raassillas on käidud, treenid on tehtud, auto kõik toimis suurepäraselt ja sealt otsesest tulime autodisaini. Käisime, loputasime auto kiirelt üle, et oleks hea puhas kleepida. Jätame auto siia, täna on meil neljapäev, homme reede õhtul peaks kätte saama. Liigume siit ise, lähme näitame teile, et me harjutame ka off-seasonilt või tegelikult see on natuke uuem asi, meil on siis sim-racingut. No nii, oleme jõudnud nüüd arvuti taha, et siin on meil full sim-racingu setup ja enne siis Iirimaale minekut olen juba siin eelnevalt mõned õhtud Mondellot harjutanud
ja näitame siis teile ka, et kuidas me siin mängime, millega me teeme, et siin on Fanateci rool. Nüüd ei tea, mis need firma, need pedaalid ja kõik asjad, aga täitsa siukene korralik setup on meil. Võtame siit T36, ta on küll kompakt, mängus ei ole hullu ja võtame Mondello, see on nüüd see õige Driftmastersi ring. Et lähme teeme natukene kätt soojaks, proovime, kuidas rada on ja... Ühesõnaga, kuna me oleme siin Mondello rajal ennem sõitnud, siis mängust on see stardikaugus ja kõik on suhteliselt sama, et kiirused ja asjad. Kas see päris autoga oled ka pedaalidega umbes sarnaselt või? Mis mõttes? Ma ei tea, nii rahulik oled pedaalidega nagu. Et see poole vahetusega ka nagu... Saab üksid sidurit rohkem. Ja ma kuidagi oma peas nagu mõtleks poole vahetusega lööks ka korra vahele. Vahetud kiiremini üle ei vaheta või? Lihtsalt nagu... Ta vahetab küll jah, aga see on siuke olenevalt kohast. Mõnikord on küll, näiteks täna Raassillas oli ka mõni kurv on siuke, kui on järsem, siis ma teen selle klatskiki. Siin maab see sujuvalt nii nagu taogi sidurit. No eks see on muidugi M50 ka, siin ei peagi taguma. M40 pidu. Ühtlasi, mis on veel hea, on see, et me saame online'is teha tandem sõite. Miks see on hea, on see, et see tandem sõidus poolte vahetus, selle ajastamine, eessõitjaga arvestamine. Siukseid asju on hea treenida ja harjutada, et siis on mälus liha, jah. Et lihas mälu on kindlasti parem ja siukene... Nüüd on meil kleepimine valmis saanud ja oleme autodisainist tulnud otse terminali, kus siis tegime väikse video tutvustuse. Holy shit! Kuna terminal on ka meie selle hooaja uus koostööpartner, siis tulime just siia see aasta, et tegime siin ägedad pildid, ägedad videod ja homme on siis see päev, kus homme on meil laupäev. Me pakime kõik asjad kokku, me teeme autole veel viimase kontrolli, viimase tšeki, vaatame kõik asjad üle, et kõik oleks tipp-topp ja siis pühapäeva äkki hommikul hakkab auto Iirimaale sõitma ja ülejäänud tiim siis lendab meil neljapäeval järgi. Ühesõnaga, kuna meilt on ka küsitud, et soovitakse näha, mis me paneme kaasa ja kuidas me pakime, et siis me kiirelt teile näitame, et alati paneme rehvid sinna lõppu. Me võtame kaasa alati kuskil siukene 30 rehvi ja siis hakkame panema. Siin on meil varuosakast, seal on meil difrid, sillaosad, siis on meil tööriistakärud nagu ikka. Ühesõnaga kõik Makita elektritööriistad, mis neil on. Sidur, varusidur, gearmotiivi varukast, Wisefabi esi-tagasilt, poolteljed, coiloverid ja siis siukest palju ka muud mudru, mida kõik vaja läheb. Et niimoodi me siin pakime. Buss on lõpuks hetkel, ta on siukene pool tühi, aga lõpuks ta on ikkagist nii palju täis, et ega siia kongi väga palju rohkem ka ei mahu. Ja siis homme tuleb Rain, võtab juba kõik valmis komplekti ja hakkab teele asuma. Enne veel, kui me nüüd teele asume, siis saime pühapäeva varahommikul veel meie toetajalt Maxervilt viimased pakid. Et saime terve komplekti Nare lehtvõitmeid, et väga head ja siukene kitsastes kohtades on kindlasti hea neid kasutada. Mõned puurid, relakakettad ikka läheb tarvis. Siis on meil veel siuksed kõrgemad ja tummisemad pukid, et kui peaks olema mingid suuremad tööd, difrid, käigukasti, mis iganes, siis on hea auto ära toestada alati. Siin kõige suuremas pakis on, võtame lahti, näitame ka,
on uus tungraud, mis on tugev, tõstab väga kõrgele, mis on hea. Ühesõnaga, asjad on meil nüüd koos, auto on peal ja Rain on ka siin ja Rain siis hakkab vaikselt minema. Et täna on meil siis pühapäev, kolmapäeval 4:30 paiku läheb laev. Et on niisugune 3 päeva rahulikku aega kulgemiseks. Loodame, et Rainil läheb teekonnal kõik ilusti sujub, et mingit suuri viperusi ei ole ja soovime talle edu. Ja teiega näeme juba siis Iirimaal. Tiim lendab neljapäeval järgi.